Hola, amigos. Hoy vamos a jugar un juego. El nombre del juego es... ¿Qué animal hace este sonido? Vamos a jugarlo juntos. ¿Qué animal hace este sonido? Es un delfín. ¿Y qué hay de este animal? ¿Qué sonido hace? Es un tigre. Escucho algo. ¿Qué animal hace este sonido? Tienes razón, es un cerdo. ¡Wow! Alguien viene. ¿Quién crees que es? Suena como un pollo. ¡Mocíos! ¿Y qué animal es este? Vaya, es un oso grande. ¿Y qué animal hace este sonido? ¡Es un caballo! ¡Buen trabajo! ¡Lo estás haciendo increíble! ¿Y qué es este sonido? Es un pato. Cuac, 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 cuac. ¿Qué animal hace este sonido? ¡Mu! ¡Oh! Es una vaca. ¿Y qué tal este? Es un pavo. ¡Buen trabajo! ¡Lo estás haciendo increíble! ¿Qué sonido es? Vamos a adivinar. ¿Qué sonido es? Vamos a escuchar. Un delfín. Grr, grr, un tigre. Oink, oink, un cerdo. Cloc, cloc, una gallina. Mu, mu, una vaca. Un caballo. Guau, guau, un perro. Miau, miau, un gato. Cuac, cuac, un pato. Glu, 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 un pavo. Un búho. Be, be, una oveja. Muchos sonidos hemos escuchado. Muy bien, amigos. Hasta el otro lado. Adiós. ¡Guau, amigos! ¡Gran trabajo! Hoy aprendimos muchos sonidos. Vamos a recordarlos juntos. Escuchamos al delfín, tigre, el cerdito, el pollo, el oso, el caballo, el pato, la vaca, el pavo. ¡Wow! ¡Son tantos! ¿Los recordaste todos? ¡Yay! Nos vemos la próxima vez, amigos. Adiós.